Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Ye Jamila ondel-ondel yang cantik jelita. Teman-teman, pagi ini tadi saya ke pasar kaget teman-teman, ketemu ondel-ondel banyak bener dah lagi pada joget ngamuk. Waduh, kenapa itu ya teman-teman? Penasaran pan? Cus, lihat aja nih videonya teman-teman. Teman-teman, seperti biasa nih teman-teman, minggu pagi kita ke pasar kaget. Bang, bakaran di sana ada ondel-ondel. Cuman ngeliat rambutnya doang loh. No, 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 no. Sebelah kiri bang, ayo bang buruan apa ya? Ini kenapa sih malah macet lama bener bang? Tahu nih jam ini ada si Komo lewat kayaknya. Si Komo. Banyak banget loh. Temen-temen kita pada ngumpul. Iya bener. Teman-teman, no, ada ondel-ondel di sana banyak bener no. No, lagi pada ngumpul. Jamilnya mau turunin mari. Hah? Ya kali bang, diturunin di mari. Kita muter dulu Jamilnya. Iya. Ah seru bener loh. Ayo bang, banyak bener no ondel-ondelnya. Iya. Ah, ya teman-teman, kita samperin ke sananya. Nah, ini dia nih teman-teman ondel-ondel nih. Lah, pada ngapa ini jogetnya? Lah, kok jogetannya pada ngamuk begini sih? Waduh, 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 waduh. Lah, ngapa ini musiknya juga begini benernya? Ya Allah, boy, ngapa po? Baik semua. Ya Allah, ini pada ngapa nih? Pada ngamuk-ngamuk gini jogetnya. Lah, oh no si abang yang baju hitam no. No, lihat heboh bener no. Ini apalagi banyak baju ungu no. No, sampai nubruk-nubruk belakangnya no. Angkat-angkat kaki. Iya lo, iya lo. Teman-teman, lihat no. Ondel-ondelnya pada ngamuk. Waduh, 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 makin rusuh teman-teman. No, makin rusuh ya Allah. Ini lagi pada ngapa sih ini ondel-ondel? Pada sawan apa bagaimana no? Pada ngumpul. Ya Allah. Woi, Pak Caca ngapa sih? Ya Allah, lah, oh no mundur-mundur no jogetnya no. No, abang yang pakai baju coklat no. Selendang batik no. Iya lo. Nah, empo baju kuning nubruk-nubruk, empo baju ungu. Nah, ono yang di belakangnya ketendang no. Ya Allah, ini pada ngapa sih ondel-ondel temen-temen nih? Kisru bener di mari temen-temen. Ya Allah. Aduh, nih udah mulai pada kecapean nih kayaknya. Lah mulai lagi no, no, mulai lagi empo baju ungu no, ame abang yang pakai baju coklat no, empo baju kuning juga no. Ih, ah. No, ada kucing teman-teman. Aduh, pada ketakutan kucingnya teman-teman. Mau kan kabur takut dia. Ya Allah. Ini emang lagi pada kenapa ya juga kagak tahu teman-teman. Lagi pada kagak bisa ditanyain. No, abang baju coklat ngapa no tangannya no? Aware, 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 aware bahasa apa ya Jamila ya? Ya Allah. Kagak apa-apa dah teman-teman ya. Yang penting happy teman-teman. Mau ditontonin banyak orang lah teman-teman. Lo bayangin aja. Jogetnya sampai pada kayak gitu ya. Ah, oh, udah pada kecapean lah teman-teman. Nah, lah, ngapain lo? Kok baju ungu dikentutin? Ada abangnya ketawa-tawa lagi. Ya Allah. Aduh, Jamile yang ngomong sampai kecapean juga teman-teman. Ah, udah pada kelar no. Pada kelar ngamuk no, kecapean.